Bruksizm yani diş gıcırdatma, genellikle stres veya yanlış kapanış kaynaklı oluşan ve gece uyurken farkında olmadan yapılan zararlı bir alışkanlıktır. Uzun vadede dişlerde hassasiyet, aşınma, baş ağrısı ve çene ağrısına sebep olabilir. Tedavi edilmezse dişlerde geri dönüşümü olmayan bazı sorunlara sebep olabilir. Gece plağı kullanımı, stres yönetimi, bazı gevşeme yöntemleri bruksizmin zararlarını önlemeye yardımcı olabilir. Eğer siz de sürekli diş sıkma şikayeti yaşıyorsanız bir diş hekimine danışabilirsiniz.